dia sur diesa, hag allas et en dud agustum mervel, gant an naoun. Pez na vez ket lavar da walach, en man, tout en dud a ra evel ma zafe bad an trao. Voilà, Armée France a zo ar Burkina, Armée France a zo ar Mali, mais en dud a zo verbel gant an naoun, en dud a zo verbel gant klavejou, hag evel just pa de tudal djihadistet gant un nebeut arran, et tous an dud da rei dezo riz, pe da rei dezo mil, evel just an dud se avez gwelet mat, an dud avez gwelet mat, hag bru d'ar France, vraiment, a zo falkenan et brouillou Afrika. Alors, bru d'ar réputation, l'image de barque, evel ma zavar vraiment. Hag en em drumpla avez griad d'am zonj a neket da brezel gant armou et mer au velet vraiment et brouilloussé, et au brezel ar bouet azrebi ar vuez pemdeziek, hag me zaoun nous an ket pe sa kelou evez kaset da gouvernement da France, force pe sa gouvernement ne vefe, n'eo ket da vraiment eo an rai, met des eus des ambassades et sa brouilloussé. Are, daoustag e zeon er meaz an tammig deus ar bureauioù, non ket sur. A pesa kelou evez digas e dezo, dan le beta, a respoun a zigas a broioù pinvidik da broioù-se, n'eo ket da respoun mat. Peguir a ez eus kudennou ekonomik el a bouez, evit kod boued a zrebi bemnez, hag evel just, eo peza zisplek, eo gwelet mat an djihadistet gant tud ar vro, eo et tigason arran bouet, evel just e menie vraiment c'henem stalia e baz ar geriadennoù, me a bou epel zo, et teon, gant arran, aliez a valar e familiou musulman, hag dreistol e touez ar peulet, le peul. E oulennon er plar da zimezi, evel just pa vez kalz a vu gale, e vez ranket dimezi an ezo ar meret a gie paia evit an euret, setu a reo deus arran, hag e kalz a familiou deus Afrika, an Afrika var ameaz, pas Afrika acherioù, Afrika var ameaz, e zeus kalz a djihadistet da bove deja ugen deg pe ugen vloaz, hag a zo deja staliet, hag a gustum vraiment evel just en em ziskwez a klask chanj a gouvernement pe chanj a hag evel just lo da lavar vraiment eo un tammig diverad en em diuni evit klask chanj pen d'ar vaz a broioù-se lo da lavar ez in kollet. Et nors ar Burkina, etre ar Burkina hag ar Mali, eo saret quasiment an ol skolioù. An djihadistet de c'hellan ket gouzanf ar skolioù. Peguir evel just evez kelennet skianchou, evez kelennet istor, evez kelennet ar galek, hag an ra evel just a zo fall, a zo perret evit a djihadistet, hag a djihadistet a gustum taga, a gustum fuzulia laha, kemen an imanet a beleien musulman ma kerz hag a zo e pen a moskeou, pe a gelenerien, pe a religioù kristen. Klevet vez kemen a dud musulmanet, me musulmanet klouar evel ma lavaron, musulmanet normal a lavar from ni matre, e a re ne ket da ouzanf ken nebeut. Setu ima tampedam e mestra, an trao o chanj hag neo ket sur e vefe war an tu mat, ervez on doar en deomni da veledan.